Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы игаз аиааиреи ахьыԥшымреи амш иадҳәаланы, Очамчыратәи ацентртә библиотека аусзуҩцәа есышықәса еиҿыркаауеит иҭахаз афырхацәа ирызку агәалашәаратә хәылԥазы. Ахәылԥазы аартуа минуҭктәи аҿымҭрала иргәаладыршәеит аиааира аагара зхы ақәызҵаз афырхацәа. Ҳаибашьцәа ргәымшәара иахьазызҳауа аҿар рҟынӡа анагара, урҭ рыхьӡ акамыршәра зегьы ҳуалуп рҳәон иқәгыланы ицәажәоз. Ақалақь аҿы иҳаланхоз, дара рмилаҭ хықәха иаҳҿагылеит. Ргәылацәа рыцәгьа ҳәаны рашҭақәа аҿы иршьуан. Аҭынчуаа ҳара ҳраион аҿы 284-ҩык ауаа ршьит. Очамчыра ақалақь аҿы 52-ҩык аҳәса, ахәыҷқәа, абыргцәа рашҭақәа аҿы ижны, рыҩнқәа былны абас иқәырҵеит. Агәалашәаратә хәылԥазы ашҟа иааԥхьан ари амш ҳзаазгаз аибашьра аветеранцәа. Дара иааигәахо аиааира амш рыдырныҳәалеит еизаз зегьы. Изызҳауа аҿар ирзеиӷьаршьеит ажәҩан цқьеи аԥеиԥш лашеи. Аамҭа 25 шықәса ари ҭоурых аан имаҷымзар ҟалап. Шәара ишыжәдыруа, иахьа Очамчыра араион аӡәк еиԥш игылеит аҿар. 25 шықәса цеит, аха ҳара есминуҭ есҽны иаҳгәалашәоит, актәи амш инаркны, афырхаҵара дуӡӡа аарԥшны. Абџьаргьы аамызт, егьыҟамызт, укажьра ҟамҵакәа абра аӡәк еиԥш ҳнагылан, абас иахьа Аԥсны еиқәырханы, ахьыԥшымра, аԥхьа аԥсҭазаара аԥхьа ацара иаҿуп. Иҟалааит аҭынчра, аманшәалара, агәабзиара Анцәа ишәиҭааит зегьы. Сара абри цәыббрамза ҳанҭалалак даара исцәыхьанҭоуп. Сгәабжа гәырӷьоит, сгәабжа ҵәуо. Снапала еиқәыскуаз аишьцәа еиҳәшьцәа рацәаҩуп. Аха иахьа убри, иахьатәи ҳҭоурых аҿы сара исҭаху акоуп, изызҳауа абиԥара ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа дмырӡырц, ҳАԥсны аҭоурых аҿы хьтәы нбанла ианылахарц иҭахаз ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа рыхьӡқәа. Ахәылԥазаҿы Очамчыра араион ашкол хәыҷқәа ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, ирҳәеит ашәақәа, иддырбеит ҳҵеицәа рфырхаҵара зныԥшуа ақәыргыламҭақәа. Аиааира изықәԥон ҳажәлар зегьы. Нхыҵааи, аахыҵааи, рымч еизакны, зықьҩыла ҳаҷкәынцәа рыԥсы ҳнаҵаны. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит Очамчыра араион аҟынтәи 500-ҩык инарзынаԥшуа аҵеицәа. Аԥеиԥш бзиа ҳамоуп ҳара ҳаԥхьаҟа абас аҿар уманы, абас уанрыхәаԥшлак, абарҭ ҳаҷкәынцәа рыхьӡ адунеихаан икахьаӡом ҳәа сгәы иаанагоит. Абри еиҿызкааз абзиара шәзаауааит, аманшәалара Анцәа ишәиҭааит. Абри шықәсык знык акәымкәан, иаҳа лассы-лассы абас аиқәшәарақәа мҩаԥго, ахәыҷқәа ираҳауа, ирбо, ирдыруа иҟаҵазар, убысҟан ҳԥеиԥш бзиахоит. Абзиара шәзаалааит зегьы. Иагьа аамҭа царгьы, ҳаҷкәынцәа иаадырԥшыз афырхаҵареи агәымшәареи ахә ашьара уадаҩуп. Дара рыхьӡ ҳҭоурых адаҟьақәа рҿы наунагӡа хьтәы нбанла ианызаауеит, рҳәон еизаз зегьы. Дениза Гергиаԥҳа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.